Wi taxk'am junaq li winq, ak wank rixaqil o malaj ak wank aab'eelom, ak chanawaq naq moko taab'aanu ta junkab'al, a'an moko yaal ta chik. Jun po, wiib' po ajwi' aasahil. Ut naq tatrisi chik ut ak wank chik rixaqil laab'eelom laat ixq, b'ar chik tatxik? Sa naq xab'aanu, yaab'ak cho ach'ot wi'. Kama'an ajwi' li winqilal. Mare xkohat laa'at winq, xak'am junaq ixq chawix. Ut naq xatk'ulun, xrab'i laawixaqil, xsik' xb'eelom, wank chik sa' li xjunkab'al. B'ar chik tat-ok laa'at? Total ketexraqe'q, laq'lotqex xik sa' b'e xto'ninkil leerochoch, total chex'oso'q chiru b'e. A'an a'an najk'ul li winq ut a'an a'an najk'ul li ixq. Por eso maak'ojob' aach'ool rik'in a'an, moko ok ta aawe sa' junkab'al rik'in a'an. Jo'kan naq naxye sa' li Proverbios, Laawixaqil xatsumlaak wi' sa' laasaajilal, moko taataw ta chik junaq reeqaj kama'. Pero k'a'ut naq kama' ta neke'xye li aleb' li mas sa neke'ril jot'ok, k'a'ut naq nak'e xtroos li winq xtroos li ixq? Porque a'an li aatin mas nanawe', a'an li mas yeeb'il. Pero k'a'ut ma yal na'ala sa' xch'ool li winq, ma yal na'ala sa' xch'ool li ixq? K'a'ut naq nakak'oxla laa'at li winq ut k'a'ut naq nakak'oxla laa'at li ixq? K'a'ut? Naq nachal a na'leb' a'in, wi li winq najal xk'a'uxl, es que porque laa'at li ixq ajwi' nakatch'ekok re. Pero k'a'ru? Laa'in naweek'a Naq winqin ut nanye tz'aqal li yaal, ink'a' nanb'alaq'i wib'. Wi traj laa'in li wixaqil, ink'a' sa tinril. Ink'a' jwal sa tinxsume chi aatinak. Ink'a' jwal sa tixk'e intzekemq. Yal xminb'al li ru naq tinril, yal xminb'al li ru naq tixk'e intzekemq, malaj ink'a' tinxpuch'. K'aru nak'oxla li winq? Mare xtaw chi junaq ixq le' ch'ina'us naq nak'e chaq xtib'el xwa, wa'in. Hasta mare napuch'e chaq ru xt'ik, mare k'ajo' naq narahe'. Mare mas narahe' chi chiru li rixaqil, k'aru tixk'oxla li winq a'an? K'aru tixk'oxla li winq a'an? Mas us raj ta naq a'an tink'am, pas kixra moko kama'an ta li kixaqil sa' ochoch. Ak xtikla li ink'a' us. Pero ani sa' k'ab'a' naq xchal li ink'a' us? Sa' k'ab'a' laa'at ixaqilb'ej naq ink'a' nakanaw xraab'al laab'eelom. Wank hoonal nakawaj xk'eeb'al xwa, wank hoonal ink'a' nakawaj xk'eeb'al xwa. Wank hoonal nakawaj nakamin ru, malaj wank hoonal xapuch', malaj wank hoonal xaye re, chik puch' aawib'. K'aru x'ok k'oxlankil li winq naq nakak'oxla? Ak a'an x'ok jalb'al, x'ok timil, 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 xok'ay qik'in li ani narahok chaq re. Mare xye wi' chi re. Wi traj laa'in aawixaqil tz'aqal mas tatinra raj wi' chik, moko kamin ta raj tinb'aanu aawe. Xt'ane' xch'ool li winq. Total, kexoxk'e li roq aran. Ut toja' naq laa'at ix xat-ok chi ch'a'ajko'k, k'a'ut naq kama' xat-ok xb'aanunkil? K'a'ut mink'a' ixqin laa'in, mink'a' xinaawil chaq junxil? Hehe', pero laa'at li ixq wankat wi' naq ink'a' nakanaw rilb'al laab'eelom. Ink'a' nakanaw xwentininkil. Ink'a' sa nakasume naq nakatxb'oq chaq, mare wankat chaq sa' k'anjel, mare wankat chaq Estados Unidos, mare wankat chaq capital, mare wankat chaq sa' junaq departamento. Moko sa ta nakatxsume. Wank hoonal nakatxsume, wank hoonal xtoq aayamaad chawu. Pero k'aru xak'oxla laa'at li winq? Ak a'an jalan chik aj ik'in taawaj. Porque ink'a' nakataw xsahil aach'ool sa' laajunkab'al. Kama'an ajwi' najk'ul li winq ut li ixq. K'a'ut naq najal xk'a'uxl li ixq? Moko ka'aj ta wi' chirix li winq toxik, toxik ajwi' chirix li ixq. K'a'ut naq najal xk'a'uxl li ixq? Laa'at li winq. Mare xkohat chi trajik, xkohat k'a' chi nakak'oxla chi laawixaqil. Toj chiru wiib' po, oxib' po naq xatk'ulunk, ma xatk'ulunk, malaj xatk'ulunk josq'ink xat-ok, malaj xatk'ulunk ink'a' chi nakak'ul laawa, malaj xatk'ulunk ink'a' chi nakak'ut li tumin. K'aru xk'oxla laawixaqil? Mare wank wa chik na'ilok re a'an. K'a' ta wi' naq ink'a' chik najk'e aatumin laab'eelom, mare chalq junaq chik li winq re? K'a' ninnaw? Ay, naq laa'in raj Yos. K'aru aamaak tatinkanab'? K'aru aamaak ink'a' tink'e aatumin? X'ok li ink'a' us, x'ok li ink'a' us. Después xk'oxla li jun. K'a'ut? K'a'ut? Ani xch'ikok li ink'a' us? Laa'at li winq, laa'o li winq. Ink'a' naqanaw xraab'al li qixaqil, k'a' chi naqak'ut qatumin chiru. K'eru naxye sa' li Santil Hu, sa' li sa' li proverbio jo' xinye re. Sa' li proverbio naxye, Laa'at li ixq, laa'at li winq, eere eerib'. Li winq nataqlank sa' xb'een laajunxaqalil laa'at li ixq ut laa'at li ixq laa'at sa' xb'een li winq. Naraj xyeeb'al. Porque arin tz'ejwalo sa' ruuchich'och'. Lek'ejo traj laawixaqil tento taak'e. Toj xatk'ulunk chiru oxib' po, kaahib' po, k'a' chi nakak'oxla chaq? Laa'at xatch'ikok li ink'a' us. Ut laawixaqil, jo' li k'iru nakak'oxla laa'at, a'an ajwi' tk'oxla laawixaqil. Li k'iru naraj xjunxaqalil laawixaqil, ut laa'at li winq jalan chik yookat wi' chaq. Ut laawixaqil xo't'ane'q sa' jalan chik na'ajej. Ani xb'aanu re? K'a'ut naq xab'aanu chi kamik chankat? Laa'at wankat wi' naq ink'a' nakatk'ulunk. Xraab'al laawixaqil, xk'ojob'ankil xch'ool laawixaqil sa' laajunkab'al. Pres jo'kan naq nachal li na'leb' a'in. Laa'in ink'a' tatinb'alaq'i. Wi taara laawixaqil, moko ok ta chaq qe xch'ikb'al rib' jalan li winq qik'in. Wi nakara laab'eelom laati'ixq, moko ok ta chaq qe xch'ikb'al rib' jalan li ixq chiru ink'a'. K'aru tixk'oxla laab'eelom? Moko us ta tinb'aanu re li wixaqil kami. Mas nikinxra. Ra tinb'aanu re ut naxput' chi junil, naxk'e inwa, k'a' ta chik iru, naraj k'a'aq. Pero wi yal kink'aj wi' sa nakatril, ah, Maara maak'a' naq xat'ane'k sa' link'a'uxl. Ut aran nachalk xjuk'b'al li junkab'al. Ut aran nachalk xmuxb'al li sumlaak. Aran nachalk xmuxb'al li sumlaak. Re sa' leepuktesib'aal aatin. Por eso li leekomon a'in, li amigo, li hermano, naxk'e xsahil leech'ool. Laa'in ink'a' Nekinch'olob'ank re naq tatinwech', ink'a' re tatintz'eqtaana. Wan ajwi' neke'yo'k re jalan chi chaq ix neke'xik wech'inkil, laa'in ink'a' moko jo'kan ta linna'leb'. Linna'leb' a'an xtuqub'ankil. Linna'leb' a'an aaxokb'al. Linna'leb' nink'e leen re naq tuqlaaq wi' chik laajunkab'al, taataw wi' chik laa. K'a'ut naq ninye li aatin a'in? Xb'aan naq li xq'unb'esink aawe moko yaal ta, moko chalk ta re chawix, mare laa'at li winq wankat chaq chi trajik. A'an moko chalk ta re chawix. Tento naq a'an ajwi' laawixaqil cho'ataw sa' laajunkab'al. Ut laa'at li ixq li x'ab'lo'k wi' aach'ool xkohat xb'aanunkil, moko chalk aj ta wi' re k'a'. Yal ka'ajwi' re aajuk'b'al, yal ka'ajwi' re aamuxb'al, yal ka'ajwi' re xmuxb'al laajunkab'al ut aran xaqeb'. Maak'a' taayo'oni rik'in, ee, mare xk'e ka'sutaq oxsutaq aatumin, pero yal re naq xk'ojob' aach'ool. Yal re naq xk'ojob' aach'ool.